Wid tid i d-ittwalin TQ5 Taqesmust TV, ass-agi tuɣal-d ɣur-wen di tesgilt-is Agraw n tektiwin. Anebgi n lḥerma n wass-agi d yiwen n urgaz yettwassnen, yettwassnen s iqburen, wigi ad tabaɛen tasertit, ahat tasuta tamaynut ur tt-tessin ara mliḥ. D yiwen umeɣnas n tugdut, n tmagit, n yizerfan n umdan, n talaykt neɣ la laïcité, i yebdan amennuɣ deg iseggasen n 60 asmi yella d anelmad di tesdawit, deg iseggasen n 70 asmi yella d anelmad di tesdawit n Lezzayer, ar 80 yella gar wigad i yellan ar zdat n tefsut imaziɣen, daɣen wigad i d-yesnulfan amussu adelsan amaziɣ neɣ le MCB. Kra iseggasen mbeɛd, yella gar imeɣnasen i d-isekren tasqamut n tazzayrit n yizerfan n umdan, d acu i t-ǧǧan ikcem netta d imeddukel-is lḥebs. Tlata iseggasen mbeɛd, tlul-d, ahat s kra n sin mbeɛd, tlul-d ayen i mu neqqar l'ouverture démocratique, i t-ǧǧan yesnulfa-d agraw neɣ yidles d tugdut neɣ le RCD. D akabar i yeǧǧa 2012, yeǧǧa kan la direction, maca mazal yettkemmil s tiktiwin-ines, s teẓlaḍ-ines i d-yettak les analyses, yal tikkelt ad tettunefk teswiɛt ama s wudem isaragen neɣ n tɣamsa neɣ n tiliẓriwin. Ahat taqlemt-id waki, Docteur Saɛid Saɛdi, ad s-iniɣ ansuf yes-k u tanemmirt i ɣ-d-iqewlen. Tanemmirt-ik. Ad yili yid-neɣ am yal tikkelt asellaḍ n TQ5, asellaḍ n tsertit neɣ l'analyste politique n TQ5, i gma-tneɣ Kamal Amari, azul fell-ak. Azul i kra n d-ittwalan, azul i Docteur Saɛdi i d-irran i tiɣri n TQ5. Aseqsi amezwaru, Mass Docteur Saɛdi, neẓra si furar ar tura xemsa n wagguren iɛeddan seg umussu-agi n tnekra i d-illan di tmurt. Tezgiḍ yal ddurt, ɛawed tettakeḍ-d timuɣliwin-inek ɣef wayen iḍerrun di tmurt, u tettakeḍ-d tamuɣli-inek amek ilaq ad frun lecɣalat, maca di ddwart-agi iɛeddan tebdiḍ terziḍ ɣer Fransa, txedmeḍ kra n temliliyin, kra isaragen, daɣen i tura aql-ik daki di Kanada, ilmend sin isaragen, akked kra n temliliyin d isertiyen n tmurt-agi n Lkanada. Iwacu, d acu d iswi n wannect-agi? Tamezwarut, azul akk ɣef kra n wid i ken-itabaɛen, ama di tmurt, ama dagi di Lkanada. Tis snat, ilaq ad neḥṣu belli ayen i d-yeḍran si furar ass-agi di tmurt n Lezzayer, d ayen ẓayen, d ayen lqayen, d ayen imeɛnen. Ur yezmir ara bnadem di tazwara kan, xas iger irebbi i usirem, ad d-yefk ṛṛay-is si tazwara ar taggara. Deg wass amenzu, bnadem ilaq ad yefk tameẓẓuɣt, ilaq ad inadi ad yefhem ansi d-tekka taluft, amek i d-iban, i d-yufrar wawal n tugdut di tmurt gar yilmeẓyen d tlawin, xaṭer amur ameqqran i d-itteffɣen ass-agi di tmurt n Lezzayer d ilmeẓyen akked tlawin, anida tezmer ad tessufeɣ tegrawla-agi i d-ibdan di furar ass-agi. D annect-agi i yi-yeǧǧan ddwar-nni timenza, nefka tameẓẓuɣt, am nekkini, am kra n yimeddukal, amur ameqqran deg-sen llan di tefsut-agi n 80, ntabaɛ, nettwali. Ilaq bnadem uqbel ad d-yefk ṛṛay-is, ad iḥṣu amek teddun lumuṛ. Seg wasmi i nwala belli tanekra-agi teffeɣ-d s umata, si lɣerb ar ccerq, si Lezzayer armi d Tamenɣast, tesdukkel-d Izzayriyen i merra, ilemẓi, ameqqran, argaz, tameṭṭut, teddukel-d ɣef tugdut, tiɣri-ines teddukel ɣef tugdut, nenna-yas ahat yewweḍ-d lweqt i wakken wid itebɛen tamsalt ad ɛerḍen ad gren, ad leqmen tiɣri-agi ɣer yiɣriben, ulamma neẓra belli ttabaɛen, bedden, tteffɣen-d ula d dagi. D acu kan, yenna-yas bnadem ahat win itebɛen tagnit deg unnar, yezmer ad d-yawi tiɣri ara d-yawin iɣriben-agi ad d-gren iman-nsen s wudem ajdid ɣer tnekra-agi n tegrawla. Iɣriben, mačči d ayen awen-d-iniɣ, teḥṣam tiɣri-w, aql-aken di lɣerba i tellam, di leɛmer i d-tekker temsalt di tmurt n Lezzayer ara d-yeglun s sseɛd neɣ s twenza n tmurt, ur ttekkin ara iɣriben. Azarug n tmurt n Lezzayer, d iɣriben i d-yekker di tazwara. Asmi yekker ṭṭrad gar-aɣ d Fransa, iruḥ am akken amennuɣ daxel n tmurt, tmal ddeɛwa ɣer Fransa, axaṭer ugarn-aɣ s lɛesker-nsen, d la Fédération de France du FLN i irefden taluft, ama s wawal, ama s tmusni, ama s tedrimt. Asmi d-nekker nekkni di taggara, i 62 d asawen, nger-d tilufa-agi n tmaziɣt, tagi n yizerfan n umdan, tagi n temsalt-agi n la laïcité, icebba-yi-d Rebbi lemmer ur d-kkiren ara yiɣriben, gren-aɣ-d irebbi, fkan-aɣ-d afus, ssufɣen-d amennuɣ-nneɣ ɣer tafat, yili Bumedyen d terbaɛt-is, neɣ Cadli, bɣan ad ǧǧen di tilas, ahat ass-agi ur ttiliɣ ara dagi gar-awen. Ass-agi, ẓriɣ yiwen umesdurnan iḍelli n Devoir-nwen, yenna-yak acu k-id-iwwin, nniɣ-as, ma d agella teffeɣ tegrawla-agi, ad d-yaweḍ lweqt anida ilaq ad nebnu tamurt, tagduda. Ur nezmir ara ad tt-nebnu ma d agella ur d-ddan ara yid-neɣ, ma yella ur d-fkan ara tayet yeɣriben s tmusni-nsen, s wayen zemren ad t-id-walin, s teɣri i zemren ad tt-id-ssufɣen si tmurt n Lezzayer i wakken ad tt-sfehmen ɣer berra. Ass-agi teẓram tasertit mačči kan di tmurt. Tella di tmurt, tella berra. D annect-agi i d-yewwin di tazwara Fransa, ass-agi ar dagi ar Kanada, xaṭer xas bɣiɣ ad mlileɣ Izzayriyen yellan di Kanada, ad mlileɣ diɣent d imḍebbren n tmurt-agi. Iḍelli lliɣ di Sherbrooke akked yiwen n député i d-yewwin awal ɣef tedrimt-agi ara d-sekfen si tmurt n Lezzayer i wakken ad tt-id-ssufɣen si Furar ar dagi. Meslayeɣ yid-s, seqsaɣ-t anda tessaweḍ taluft. Ahat ǧǧeɣ ameslay i Kamal, aseqsi. Nekkini ad seqsiɣ Docteur Saɛdi ɣef wayen ɛnan les préalables démocratiques, axaṭer vous avez insisté sur les préalables, i wakken ur ilaq ara ad nexdem les compromissions neɣ des compromis ɣef wayen ɛnan les conditions et en même temps la nécessité ad iruḥ yiwen vers une transition démocratique. Et la transition-agi, justement, adabu n Lezzayer yeggama, amek tessefhameḍ taluft-agi? Tamezwarut, tura dihin di tmurt n Lezzayer, bdan tettifrir-d tagut ɣef umussu-agi, xaṭi tazwara-nni, win d-ikkren akkin, aql-i ddiɣ akked tegrawla, ula d Gayed Ṣaleḥ yenna-k aql-i ddiɣ akked tegrawla, di taggara atan ara ileqqeḍ imdanen, wa iḍegger-it ɣer lḥebs, wa tamdint anda i zemren ad mlilen lɣaci, ad s-d-isemḥilleq i wakken ur keččmen ara lɣaci. Ass-agi tura neẓra acu yellan. Llan wid ara yeqqaren ayen yebɣa ugdud n tmurt n Lezzayer ad tɛiwed lǧerya. Wiyiḍ, ama d Gayed Ṣaleḥ, ama d ixemmasen-agi-ines i d-ideggir akka ar zdat, xeddmen zeɛma les initiatives, ad d-gren tiɣriwin akkagi, ara k-qqaren ala, mačči d abeddel n lsas aserti i ttnadin yimdanen, bɣan kan ad nbeddel tarbaɛt-agi n Butefliqa, ad nerr tin n Zerwal neɣ tin n Cadli. Netta d lekdeb. Ma d agella teddiḍ akk s tegrawla, tagrawla teqqar système dégage. Lliɣ i tmurt n Leqbayel qqaren ad neddu, ad nleḥḥu, ḥaca ma yeɣli udabu. S taɛrabt qqaren kenḥaw gaɛ. Win ibɣan ad iddu d ugdud iḥṣa acu ttraǧu. Une rupture radicale. Ilaq ad tbeddel si lsas. Ad tuɣal ɣer wanda akkenni iqermen sseɛd n tmurt n Lezzayer si 56, mbeɛd temlilit n Ṣṣumam. Ihi, mi ara iwali bnadem acu i ilaqen sya ɣer zdat, d tamuɣli-nni n Ṣṣumam i rẓan di 57 di Lkar, i ilaq bnadem ad d-yerr ass-agi ɣer wennar, ad tt-isqerdec, ad tt-id-yessali. Ma d agella nefka afus ɣef ccuruṭ-agi n tugdut, ad nuɣal ar wansi d-nekka. Annect-agi ilaq ayen yellan d ccṛeɛ, ayen yellan d izerfan n wemdan, ayen yellan d lḥeqq n tmeṭṭut di tmurt, ayen yellan d ṛṛay n wemdan akken i s-yehwa yili, ilaq ad yettuqader xas d lɣir i yellan deg udabu. Annect-agi ur tezmireḍ ara ad tsemḥeḍ fell-as, ma la tebɣiḍ ad tebnuḍ tidet, ad tebnuḍ axxam ɣef lsas iṣeḥḥan. Kra ala qqaren les préalables démocratiques-agi, ccerṭ-agi n tugdut, kkren-d si berra i ten-id-wwim, bɣam ad ten-tleqmem di tmurt, yili ttejra n tmurt n Lezzayer tugi-t, d lekdeb. Tidet yeḥwaǧ-itt umdan, am rriḥ-agi i nettcubbu iḍ d wass, Tezdeg ḥwaǧen-tt medden, tafat ḥwaǧen-tt medden, les préalables démocratiques, c'est pas des principes occidentaux, c'est des valeurs universelles. Annect-agi, win i ten-iqeblen, ɛeslama, win i yugin ad d-yini, aql-i ddiɣ akked Gaïd Salah, nekkini adabu-agi n lɛesker, mazal-iyi yid-s, mais ur d-qqar ara, aql-i deg yemdanen deg ubrid, umbeɛd tabrat i teqqareḍ, d tin i k-d-iceggeɛ Gaïd Salah. Ilaq ad nefru tamsalt-agi, les préalables démocratiques, d wid-nni i fi semḥen di 57, d wid-nni umi yunfen di 62, i ɣ-iwwin ass-agi ar tesraft-agi anda nella. Il ne faut pas faire de compromis sur les préalables démocratiques. On peut faire des compromis sur un programme politique. Yiwen ad k-yini il y a des priorités économiques, yiwen ad k-yini nezwir di tfellaḥt, wayeḍ ad k-yini ahat ad nezwir di txeddimt, wayeḍ ad k-yini ahat ad nezwir di tmezduɣt. Annect-agi akk ilaq bnadem ad ten-id-yessers i wakken ad neḥṣu acu yellan di texzant n ddewla, acu ilaq ad nezwir deg-s. Ma d agella d lḥeqq, tidet, tezdeg, tafat, ulac lehdur fell-asen. Tanemmirt. Nekk ad d-uɣaleɣ arma d Kanada. Awal tekkiḍ deg-s, teẓriḍ belli yiwen umazan afidirali n Québec, d Sherbrooke, d yiwen qui a interpellé deg umni n Parlement fédéral n Kanada Justin Trudeau, yenna-yas atan ilaq ad tgeḍ tamuɣli ɣef wayen iḍerrun akka di tmurt n Lezzayer, ladɣa aserwel-agi n tedrimt. Maca uqbel-is, d ayen yessewhamen, axaṭer amussu-agi ma yesɛi ara lǧehd si berra daɣen, si tmura n berra, ahat mačči d win ay ileḥḥun ar zdat, u d ayen yessefraḥen imi neẓra tamqeddemt n Kanada di Lezzayer, d nettat i d tamezwarut i d-imeslayen ɣef wannect-agi. Daɣen, ayen yettewhamen ugar, nwala d win n Fransa di le 14 juillet i iɛeddan, yexdem-d yiwen n discours anda ihḍer-d ɣef, yewhem di la mobilisation. D acu d awal-ik ɣef wannect-agi? Tamezwarut, udem n Lezzayer yellan sluɣent si 62 ar ass-agi s ddreɛ, s yidem, s tkerkas, s tefranin werǧin i d-ibanen akken i tent-imenna umdan, ibeddel. Mačči d lḥukuma i t-isbeddlen, d Izzayriyen, d abrid, d wid i d-iffɣen ar Izzayriyen i yefkan ccan i tmurt n Lezzayer. C'est le peuple qui a réhabilité la dignité et l'honneur de la nation. Tagi ilaq ad neḥṣu belli d agdud, d Izzayriyen i d-yerran nnif d leqder i tmurt n Lezzayer. Sliɣ Lkanada d amenzu, d tamurt tamenzut i d-igren iman-is ar wennar, nnan nekkni aql-aɣ nmal afud ar wufud n wegdud azzayri, d imenza. Ilaq ad neḥṣu belli mačči d tikkelt tamenzut i d-ikker umḍebber n Kanada, iɛawen asirem n wegdud azzayri di tegnit anida ddewlat timagdayin rewlent ɣef usirem-agi. René Lévesque, tessnem-t akk dagi axir-iw, asmi i d-kkren Izzayriyen, netta yedda yakk d wid issuturen azarug n tmurt n Lezzayer, yedda akked umennuɣ Izzayriyen. Ass-agi, am wakken d leɛwayed n tmurt-agi i d-ileqmen ɣer l'ambassadrice-agi n Kanada. Walaɣ amdan-agi, amḍebber-agi, iḍelli, mmeslayeɣ yid-s, yenna-yak nekkini ur bɣiɣ ara ad iliɣ d imḍebber di tmurt n Kanada, ad qebleɣ belli cci n wegdud azzayri ad t-id-summen ar dagi, ar tmurt-iw, ad xedmen annect-agi d cci n tmurt n Lezzayer. Le ministre des Finances-nni umi iceggeɛ tabrat, yenna-yak xedmeɣ-tt s tmeɛmada, uriɣ-as tabrat, zemreɣ ad rjuɣ ad yi-d-yerr. Yenna-yak ssufɣeɣ-tt-id i wakken ad ḥṣun akk imdanen izzayriyen neɣ imdanen n tmurt n Kanada belli nekkni ur nqebbel ara ad yili ass-agi ideg sseɛd n tmurt n Lezzayer atan gar wakin d wakad, ad ɣ-d-cfun belli nefka afus ɣef cci n tmurt n Lezzayer, ad t-id-ssufɣen s tuffra i wakken ad as-t-xedmen dagi. Donc c'est un acte politique qu'il a assumé. Meslayeɣ yid-s, ɛla kul ḥal meslayeɣ ɣef cci-agi, nniɣ-as anda tewweḍ taluft. Yenna-k tamsalt am tagi, aṭas n les ministères i ilaq ad kecmen gar-asen i wakken ad tt-fernen. Il y a un problème d'enquête policière, juridique, économique, bancaire, et cetera. Yenna-k yernu tidet kan, ẓriɣ deg unebdu, le travail d'enquête, ur yezmir ara ad ixdem i wakken, am wakken zemren ad s-xedmen imdanen di Tubeṛ neɣ di Fuṛar. Mi yenna-k nekkini, asmi ara yi-d-rren anda, acu yellan, acu d-iffɣen i tmurt n Lezzayer, wi ten-id-issufɣen, ɛuhdeɣ-ken, ar ayen i yi-d-yewwḍen, ar d ad t-id-ssufɣeɣ, i wakken Izzayriyen diɣen ad ḥṣun acu yellan d wacu ur nelli. Donc il a pris devant moi l'engagement de rendre publique la réponse de son ministre de l'économie, des Finances. D annect-agi i ilaq bnadem ad nwali belli adabu n tmurt n Lezzayer zik-nni aṭas i t-iṣṣren, aṭas i yesburren fell-as, i yegren fell-as tacḍaḍt i wakken ad ɣummen tiwaɣiwin-is. Ass-agi, am akken timura n berra ḥussent belli tamurt n Lezzayer tezmer ad tbeddel afus, tezmer ad d-tuɣal ar ṛṛay n tarwa-ines, ttheggin iman-nsen i wakken sya d azekka ur sen-qqaren ara Izzayriyen, tefkam afus fell-aneɣ di teswiɛt anida ur neḍmin ara azekka-nneɣ, ad necfu. Il y a comme une espèce d'hésitation de la communauté internationale, bɣan meḥsub ad d-beggnen iman-nsen belli ur malen ara ar udabu am akken i tt-xedmen zik. Zik-nni qqaren, awi-d kan ad ḍemnen liser, umbeɛd ayen i sen-yehwan srewten daxel-nni, ukren, wten, ḥebsen, rẓen, annect-agi mačči d ccɣel-nneɣ. Annect-agi ula d ddewlat-agi timagdayin ara ttheggint iman-nsent, ur d-qqaren ara grent irebbi, meɛna ara ttheggint iman-nsent ar Lezzayer uzekka. Tanemmirt a Mass Saɛdi. Kamal, aseqsi wayeḍ? Nekkini aseqsi-w a Mass Saɛdi, f ayen yeɛnan le dernier décret présidentiel de la création d'un service central de la police judiciaire et de la sécurité de l'armée, qui est chargé de constater les infractions relevant de la compétence de la justice militaire et celles liées à l'atteinte à la sûreté de l'État, étant donné que vous avez déjà un passé par rapport à ce genre d'accusation des années 80. Donc, qu'est-ce que vous en dites par rapport à cette annonce et qui est réellement, au fond, on sent que balak d le slogan-nni n ugdud-nni d-itteqqalen chaque vendredi, yal lǧemɛa, i d-iqqaren état civil, état militaire, alors Gaïd Salah, apparemment, waqila, il est état civil et non état militaire. Tura annect-agi yerna-d di taggara. Ala xaṭer ayen yessen, neɣ ayen umi yezmer, neɣ ayen i t-id-ḥettmen si berra ɣef Gaïd Salah, deg bu yecban ẓriɣ di tazwara. Ketbeɣ-as tabrat asmi tebda, nniɣ-as ma tebɣiḍ ad tessenṣreḍ iman-ik meskud mazal cwiṭ n liser di tmurt, d lawan jbed iman-ik, xaṭer ẓriɣ yettwaṭṭef. Yettwaṭṭef s texnanasin-is, yettwaṭṭef si berra. Asmi iwala belli ur s-yettserriḥ ara, ala xaṭer ur yebɣi ara, ur yezmir ara ad as-iserreḥ. Annect-agi ilaq Izzayriyen ad t-ḥṣun si tura. Wigi i k-iqqaren ad neqqim ar lemcawra akked Gaïd Salah, d netta i ten-id-iceggɛen. Gaïd Salah ur yettnadi ara ad icawer. Ibɣa ad iqqim di lḥukuma, ad iṭṭef tamurt gar ifassen-is nnig lqanun, yebɣa diɣent ad isbedd win i s-yehwan, i wakken ad t-iselḥu akken i s-yehwa. Syin d afella, seg usennan ar tmellalt, si tmellalt ar tyaziḍt, akken qqaren nekni. Yella, yenna-yak di tazwara, ccɛeb-agi, agdud-agi, nekkini ddiɣ yid-s, yili d lekdeb di tazwara, ula d netta yella d Bouteflika, il était pour le cinquième mandat, et cetera. Asmi iwala tmal, yefka afus ɣef Bouteflika, i wakken ad tt-iṭṭef netta. Dagi d yiwet. Tis snat, yuɣal i wakken ad issenqes imdanen deg iberdan n Lezzayer, xaṭer akken ibɣu yili si berra imdanen akk, tamuɣli tamenzut ttmuqulen ar Lezzayer, ar temdint n Lezzayer, yal lǧemɛa ad d-isemḥilleq i temdint n Lezzayer, i wakken ur d-keččem ara lɣaci, i wakken ur d-ittnejmaɛ ara waṭas n yimdanen. Ɛla kulli ḥal, imdanen llan. Syenni yuɣal ala yeqqar, ma d agella ur xdimen ara ayen i wuɣur i ten-wellheɣ nekkini, les manifestations-agi am akken ffɣent i ubrid. Syin d afella ara yeqqar, tura win ur nrekkeɛ ara zdat-i d axabit. Umbeɛd yeffeɣ-d zeɛma ad yessizdig tamurt, atan yerra lḥebs acḥal n yemdanen. Kra yella, kra yerna. Gar wigi yeḥbes. Amur ameqqran ahat ilaq ad ttuḥebsen, meɛna yella règle des comptes diɣen. Isedda imdanen ar lḥebs, ur nuklal ara ad ilin ar lḥebs. Donc la justice tuɣal d tinna la justice n téléphone, akken i tella zik. Tura atan yerra-d, annect-agi fi d-wwiḍ akka décret-agi, en réalité, il a restauré, il a rétabli la sécurité militaire n Bumedyen. Ad tili nnig lqanun, nnig lḥukuma, nnig ddula. Donc, ayagi ixeddem akka Gaïd Salah, ibeggen-d ar wanda i yebɣa ad yeddu. Yebɣa ad iṭṭef tamurt gar ifassen-is, ur illi win ara s-yinin acuɣer, ur illi win ara s-yinin anida, ur illi win ara s-yinin amek. C'est un dictateur qui vient de se mettre en place, et c'est pour ça que pour l'instant, il n'y a pas de dialogue possible. Di teswiɛt-agi, ulac awal ara d-yersen gar-aɣ yid-s. Un dictateur, ça se combat. On ne négocie pas avec un dictateur, et c'est un dictateur. Le dernier décret-agi, d ayen i d-ibeggnen akk ayen i d-yettheggi si tazwara ar ass-a. D acu kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, si 9 yulyu ar ass-a, issufeɣ tamurt di lqanun. La constitution algérienne, ass-agi, ulac win i tt-irekḍen am netta. Ben Salah-agi i yerra d tapupit gar ifassen-is, il n'a aucun droit de parler en tant que chef de l'État. Awal-is, neɣ awal-iw, neɣ awal-ik, neɣ awal n Racid, kif kif-iten. C'est un citoyen algérien, yezmer ad d-yini acu yessaram, acu yettwali, ur yezmir ara ad ɣ-d-yehder nnig tmurt neɣ nnig ugdud. C'est une imposture, c'est une usurpation. Yuker ddula, ɛla kulli ḥal, imenna ad yuɣal un état militaire. Twalam, asmi akken d-wwin, sdiɣ mi d-wwin warrac taqbuct-nni di Lqahira, d aɛsekriw i sen-iceggeɛ ar din, ala ḥya ala ddin, i leɛmer i walaɣ tagi, ala yeqqar tura tamurt ad tuɣal d casquette, nekkni ala s-neqqar, d tinna la Soummam, primauté du politique sur le militaire. Que le meilleur gagne. Tanemmirt a Mass Saɛdi. Aseqsi i d-itteddun, telliḍ di Fransa, anda Fransa tetteddu s unagraw ayeɛqubi neɣ système jacobin. Aql-ik di Kanada, win itteddun s unagraw afidirali neɣ système fédéral. Iṭuqqet umeslay ɣef annect-agi di tmurt, d acu uzekka n tmurt, amek ay yili, d acu quel système de gouvernance. Neẓra belli telliḍ d win yezgan ihedder-d ɣef tɣerɣert n Soummam, plateforme de Soummam, ahat acu i yellan am Lkanada, lweqt-nni kan si 62 ar ass-a yelḥa lecɣal akken i ttbennan d imiren, mačči akka tili teswiɛt. D acu d awal-ik, amek i tzemreḍ ad twaliḍ tamurt uzekka, acu s-ilaqen comme, s teqbaylit anagraw n tnebbaḍt neɣ système de gouvernance? Tura ma la tefkiḍ tameẓẓuɣt ɣef tiɣri i d-itteffɣen deg iberdan n tmurt n Lezzayer, mi k-qqaren pour un État démocratique, pour un État civil, pour un État démocratique et pas un État militaire, d acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s ilaq tamurt ad tebnu ɣef wakken i ttmennan warraw-is, mačči ɣef wakken i tt-bɣan wid icleqfen ṛṛay neɣ adabu si 62 ar ass-agi. Ma ara nmuqel ciṭ ar deffir, nehḍer-d ɣef tebrat n Soummam di 56. Acu xedmen dinna? Walan ilaq i wakken ad qablen aɛdaw, Fransa, ma yella ur d-ddin ara yemdanen akked-sen, d lmuḥal ad ssiwḍen lxiḍ ar tsegnit akken i neqqar. Mlalen, nnejmaɛen, nnan-as i wakken ad imiqrab udabu neɣ ṛṛay aserti ɣer yemdanen, ilaq ad nebnu ddewla-agi-nneɣ ɣef wakken tella tmurt. Mi ara tmuqleḍ, ketbeɣ yiwet tektabt, qqareɣ-as, semmaɣ-as L'échec recommencé di lḥebs. Meyyzeɣ lweqt, mi sɛiɣ ciṭ lweqt di lḥebs, walaɣ belli akken i ferqen tamurt di Soummam, akken i ilaq ad tili tmurt. Ma tmuqleḍ d acu i d la wilaya tamenzut, d l'Aurès. Ma tmuqleḍ d acu i d la wilaya tis snat, Nord Constantinois. Ma tmuqleḍ d acu i d la wilaya tis tlata, d tamurt n Leqbayel. Ma tmuqleḍ d acu i d la wilaya 5, d tamaḍt n Wehran, ɛla kulli ḥal, di le sud, ulac aṭas n yemdanen ara ceggɛen ar dinna, xedmen kan d la wilaya, yezmer lḥal bnadem di teswiɛt yecban annect-agi, ahat ilaq ad tefreq, ad tejbed i wakken ad tili ɣef sin neɣ tlata, i wakken le regard n Tassili ad ilin sɛan ddewla ara ixedmen fell-asen, ara d-yeffɣen deg iẓuran n wegdud, mačči d ddewla ara ceggɛen wid irekḍen ayen i s-ireɣben, i f-ireɣben yemdanen. Il faut renverser la logique de la construction. Asmi i nella nettemyiz akka wway gar-aneɣ, nwala belli ayen i d-sseɣlin ɣef tmurt n 62 d ddula-nni n Fransa i d-bubben, ɛunden-tt, leqmen-tt i tmurt n Lezzayer. Fransa, amezruy-ines mačči d amezruy n tmurt n Lezzayer, udem-ines, la sociologie-ines, mačči d udem n tmurt n Lezzayer, idles-ines mačči d idles n tmurt n Lezzayer. Ur d-tettawiḍ ara ddula n Fransa i yebnan ɛla ḥsab umezruy-ines, ad tt-id-tesserseḍ ɣef tmurt yellan d tamurt nniḍen. Ur tettemcabi ara Lezzayer ar tmurt n Fransa. Donc neḥṣa belli ddula n Fransa d lmuḥal ad teǧǧ Izzayriyen ad skeflen asirem-nsen i wakken ad yili di tsertit n tmurt. C'est pas un appareil politique qui est en harmonie avec la société algérienne. Nebda nettnadi acu tmura i yebnan ddula ɣef wayen ssarimen yemdanen, ɛla ḥsab n wayen tebɣa tarwa n tmurt. Nwala, teffeɣ-d l'Afrique du Sud deg wasmi d-iffeɣ Mandela. Il y a 11 langues officielles, il y a plusieurs États, et cetera. Meyyzen, walan, xas ur yeshil ara, ayen ilaqen ad yettwaxdem, ad yettwaxdem. Nwala, tella l'Espagne, asmi teffeɣ deg ufus n Franco, c'est un État puissamment décentralisé, tella lḥukuma n la Catalogne, tella lḥukuma n tmurt nniḍen, l'Andalousie, tella lḥukuma dinna. Nwala diɣen, ila Lkanada-agi. D Lkanada-agi i d-ijebden tamuɣli-nneɣ s waṭas, axaṭer d tamurt wessɛen, am akken twesseɛ tmurt n Lezzayer, d tamurt i d-yellan aṭas n tutlayin, d tamurt i yefkan diɣen ṛṛay i tmura, i yal tamaḍt ad tesɛu lḥukuma-ines, et cetera, et cetera. D tamurt i yesɛan ayen tesɛa tmurt n Lezzayer. Les ressources, tesɛa lgaz, tesɛa lpitrul, et cetera, et cetera. Donc, nmuqel ntabaɛ akkagi amek tetteddu tmurt n Kanada, i wakken bnadem ad yerbeḥ ciṭ lweqt. Walakin ayen i d-ijebden allaɣ-nneɣ di tazwara ɣef lebni n tmurt d la Soummam. Ayɣer ayen yelḥan akken iwulem di tmurt n ṭṭrad, di tmurt n lḥers, ur iteddu ara di tmurt n liser? Ce qui a marché en période de guerre avec les contraintes, avec les problèmes, avec la répression, marchera encore mieux en période de paix et de démocratie. Donc, annect-agi akk, d annect-agi ara i d-ikeflen ass-agi di tegrawla-agi n tmurt n Lezzayer, acu ilaq bnadem ad tt-itbeɛ, ad tt-id-isterjem, ad s-ifk awal, ad issečč awal ma ilaq, alameɛna Gayd Salaḥ ad k-iqqar, annect-agi ur t-neḥwaǧ ara. La transition démocratique yugi-tt. Iceṭṭaḥen-agi i d-yettceggiɛ akk ad xedmen les initiatives-agi, ad k-qqaren tagnit-agi n leɛḍil, la transition-agi démocratique, d lmuḥal. Ad nuɣal ar tefranin n tura, ad d-nesbed aselway, aselway-agi ad d-ibedd ɛla ḥsab leqwanen-agi yella. C'est-à-dire, on va élire un dictateur. Annect-agi ur yettwaqbal ara. Kamal, aseqsi. Alors, aseqsi aneggaru, a Mass Saɛdi, bɣiɣ ad nẓer timuɣli-k, amek tettwaliḍ les scénarios possibles n tili, amek yezmer yessufeɣ umussu-agi n tegrawla n yellan depuis le 22 février. Deg tama nniḍen twala la dictature n Gaïd Salah, les menaces n d-ixeddem. Deg lǧiha nniḍen twala les médiations, neɣ moi, personnellement, je les qualifie comme des sous-traitances contre-révolutionnaires. C'est comme ça que je les ai nommés. Et tama nniḍen, agdud d-iqqar nebɣa la rupture radicale, nebɣa une transition, nebɣa ad nsers lsas f amek ad tili une nouvelle république, yebnu Lezzayer f lsas n iṣeḥḥan. Alors, amek tettwalit la phase transitoire, la phase de transition, amek ad tettwalit timuɣli-k, tezmer ad tili bac akken ad nebnu Lezzayer tebna f lsas n iṣeḥḥan? Tamezwarut di teswiɛt-agi ideg nella, ulac abrid ɣer udabu. Gaïd Salah atan yexdem akter n wayen yexdem Bouteflika. Wigi k-iqqaren ad nekkes lɛerc n Bouteflika, neɣ adrum n Bouteflika, ad s-inin atan nedda yid-wen. L'affaire de clan-agi, d ayen i iḍurren tamurt i 62 ar ass-agi. Xas err-d le clan à la place d'un autre, mačči d annect-nni ad d-yawi tifrat. Ad ten-netbeɛ. Tebɣam ad tekksem adrum n Bouteflika, kkset Gaïd Salah. C'est le principal élément du clan de Bouteflika, d netta. Fell-as i yettekka, ass-agi d netta ara ixedmen, d netta i d-yeǧǧa, i d-iwekkel i wakken ad ikemmel tawaɣit ɣef tmurt n Lezzayer. Walakin, ur nkeččem ara deg wannect-agi. C'est pas une affaire de clan, c'est une affaire de refondation nationale. Ilaq ad tɛiwed ɣef lsas. Ak qqareɣ, win ibɣan ad isel, ala qqaren, ama di Wehran, ama di Dzayer, ama di Tizi Uzzu, ama di Bgayet, ama di Ɛennaba, pour un État civil et non militaire, pour un État démocratique et militaire. Yiwen akini yetneḥḥa, ugaɣ wayeḍ akini système dégage, yiwen akini adabu-agi ilaq ad iɣli. Imdanen, agdud, ṛṛay-is ibeggen-it-id. Le pouvoir se braque. Non seulement il se braque, mais il régresse, il ferme. Nekk icebba-yi-d Rebbi, ur yezmir ara ugdud neɣ uɛsekriw ad iqabel, ad yesɛu agdud d axṣim n lebda. C'est impossible. On ne peut pas avoir le peuple comme ennemi éternel. Ça n'a pas de sens. Il y a que Gaïd Salah qui croit que c'est possible. Tis snat, ass-agi neḥṣa belli tagrawla-agi tdum. 5 wagguren ayagi, ur tt-yeḥbis Remḍan, ur tt-yeḥbis unebdu, ur tt-teḥbis ccetwa, ur tt-yeḥbis udebbuz, ur tt-yeḥbis lḥebs. D acu tura, imi neẓra ad tdum, ilaq ad tili d timzeggit i lebda. Iwweḍ-d lweqt ahat, tura imi neḥṣa acu bɣan yimdanen, imi neḥṣa beggsen-d i wakken ad ssawḍen ɣer lmerɣub-nsen, ilaq bnadem ad inadi amek ara d-yefk udem, amek ara d-issali wid ara imeslayen, neɣ wid ara d-yinin, neɣ wid ara d-isbinen ayen i fi yessawal ugdud n tmurt tazzayrit. Ilaq bnadem ad iḥareb, ad iḥareb, ala xaṭer illa Gaïd Ṣaleḥ-agi yakk d wigi, d ixeddamen-is, yakk d ixemmasen-agi-ines, i yeqqaren ur nxeddem ara tadwilt-agi n laḍ, ila ad tt-nekkes, ad nruḥ kan ɣer tefranin uselway, ça c'est Gaïd Ṣaleḥ. Que ce soit les civils, neɣ que ce soit qu'ils disent, annect-agi d netta. Illa wayen yessaram ugdud, ugdud ala yeqqar, ilaq ad nawi, ad nefk iman-nneɣ lweqt ilaqen, i wakken bnadem ad imlal d leɛqel-is, ad neḥṣu acu yeḍran, acu lweqt i ilaqen i wakken ad nruḥ ar tefranin. Annect-agi, icebba-yi-d Rebbi, wigi yeqqaren 4 wagguren, 6 wagguren, nekk steqsaɣ ɣef wayen i yi-d-nnan wid teɛna temsalt, drus. Nḍegger 57 iseggasen, mačči d kra n wagguren n zzyada, ad nruḥ ad nebdu aḥiwel aɣiwel, ad nuɣal ar wansi d-nekka. Donc, il ne faut pas se précipiter. Tagi d yiwet. Tis snat, tagrawla-agi, ur ilaq ara ad s-d-nawi akniwen ara k-yinin aḥeqq nekk, d nekk ara imsellan akkagi, ttḥerriṭiwen kra sya u sya, ttheggin-d iman-nsen, ttbegginen-d iman-nsen. Je l'ai dit et je le redis, la phase de transition, c'est pas une campagne électorale. La transition, d taswiɛt anida imdanen ad mlilen, ad dduklen, ad msefhamen, i wakken ad d-sersen leqwanen i s ara yebnu uxxam. Mi yebna uxxam, yiwen izewweq-it d awraɣ, wayeḍ d azeggaɣ, meɛna aql-aɣ ur nessaweḍ ara ar dinna. Ilaq lsas iṣeḥḥan. Lsas iṣeḥḥan, ad s-d-ɛiwdeɣ, ilaq ccuruṭ n tegduda-agi, ilaq yal yiwen, ula d wigi yellan zik-nni, qqaren-ak, nekkni nettwazen-d Sidi Rebbi, qqaren, ḥna tani mesteɛdin bac neɛmlu fi iṭar dimuqraṭi. Ula d nekkni neqbel i wakken ad nexdem di tugdut. Ɛeslama-inek, ma tqebleḍ ad txedmeḍ di tugdut, ilaq ccuruṭ-agi n tugdut ad ten-id-nsers. Umbeɛd iqqim-d wayen yellan d ahil di tdamsa neɣ di tsertit, annect-nni mi d-iwweḍ lweqt, tefren, tebrez, tifranin ad ilint ḍemnent, yal yiwen aqerruy-is di tfessit akken qqaren. On peut faire des compromis économiques, politiques, institutionnels, mais on peut pas faire de compromis sur les principes démocratiques. Wagi, ilaq la phase de transition-agi, ad t-id-yini, ad t-id-iɛawed bnadem, ma ilaq ad sfuǧǧeɣ, ad sfuǧǧeɣ. Ḥaca ma yekcem deg wallaɣ n yal yiwen. Ur yettqar ara teddiḍ d ubrid n tugdut, alameɛna ur tqebbleḍ ara ayen iḍemnen tugdut. Mi nemsefham ɣef annect-agi, nekk icebba-yi-d Rebbi, akka ma ilaq aggur, sin, tlata, yal tamaḍt n tmurt n Lezzayer ad tesbedd dayra, neɣ icebba-yi-d Rebbi di tɣiwant, ça va faire trop de monde. Ɣef wakken i sliɣ akkagi, lɣaci ala qqaren la dayra. Ad sbedden 10, 15 yemdanen, ad ten-id-sbedden, ama di tefranin, ama d wid yettwassnen akkagi, sɛan laman ar yemdanen. Ilaq wid iqqimen zeddigit, ama d ibugaṭuyen, ama d ṭṭebbat, ama d les architectes, wid-nni diɣen ilaq ad d-ddun, Iɣriben ilaq ad ddun, inelmaden di tesdawiyin ilaq ad ddun diɣen. Wigad di berra daɣen? Iɣriben, ak qqareɣ, iɣriben ilaq ad ddun, ilaq ad ddun. D lmuḥal ad tebnu tmurt n Lezzayer, lmuḥal ad tebnu tugdut di tmurt n Lezzayer, ma d agella ur ddan ara yiɣriben. Ad d-nemlil, ccuruṭ n tugdut, am lḥemdu di tẓallit, umbeɛd syin d afella, zemren ad ssufɣen imdanen. Sin, tlata, rebɛa yemdanen ara yilin d iselwayen n leɛḍil. Sini zemren ad ssufɣen imdanen diɣent lḥukuma n leɛḍil. Zemren ad ssufɣen tarbaɛt-agi ara iḍmanen tifranin, xaṭer il faut revoir le fichier électoral, c'est une catastrophe. Ilaq wid iḍurren tamurt, neɣ wigi yeddan akkagi tura, mazal ar ass-agi ala xeddmen, ala jebbden ɣer nnger, ilaq win ad ttwakksen, ama d les magistrats, ama d les walis, ama d kra n les officiers, ama d les commissaires, annect-agi akk yeḥwaǧ lweqt-is. Ur ilaq ara ad nettcerwil d acerwel, neɣ ad nḍur imdanen. C'est ça la phase de transition. Umbeɛd imir-nni, ma yella ilaq aseggas d aseggas, mi terfed iman-is tmurt, tezmer ad tmager sseɛd-is, ass-nni ad ruḥen yemdanen ɣer tefrant ara d-isbedden agraw n tmurt n Lezzayer. Agraw-agi ilaq ad yili di tafat, di tezdeg, d netta ara d-yinin d acu uselway i ilaqen. Ma yella d aselway-agi n tura, c'est un dictateur, avec les prérogatives qu'il a. Il y a des régimes parlementaires, il y a des régimes semi-parlementaires. Mi tt-ifra ugraw-agi n tmurt n Lezzayer, syin d afella, ad nruḥ ar tefranin uselway. Yeɛni ma d agella imdanen qqimen, bedden-d, zdin lqedd-nsen, am akken i t-xedmen ass-agi, yezmer lḥal ad yalu ɣef wakken i selleɣ syagi, ma annect-agi, awal-agi, atan, yeɛni aṭas i t-irefden, aṭas i t-ileqmen. Di Ɛennaba yelḥa, di Ṣṣeḥra yelḥa, yewweḍ-iyi-d lexbar di tmurt n Leqbayel, ḥaca annect-nni, ṣṣbeḥ meddi atan deg wannect-nni, Remḍan yakk, il y a eu plus de 100 conférences en Kabylie là-dessus. Di tesdawit n Lezzayer, acḥal d imdanen atan ad ra xeddmen dinna, sya ar da ad tkecmeḍ devant TNA neɣ anda nniḍen, mi tura ilaq bnadem, ayen yellan d awal, ayen ilaq ar d amcawar, ilaq bnadem ad t-yerr d lebni, ilaq ad d-ssalin wid izemren ad ḍemnen azekka n tegdut n tmurt n Lezzayer. Hata wacu i d-yuɣalen nekkni, ɣef wakken i sliɣ, d asirem, yellan d asirem n wegdud. Ma yella d wagi yeqqaren, ad ten-id-ceggɛen iɛsekriwen, ad k-yeqqaren, ad nruḥ ar tefranin uselway, win ḥseb-iten kan d iceṭṭaḥen n Gayed Ṣaleḥ. Tanemmirt, Mass Saɛdi. Idehhem-aɣ lweqt, idehhem-aɣ lweqt. Ad tsekku kan s yiwen usteqsi aneggaru. Ɣef wayen yeɛnan yiwet temsalt i iceɣben aṭas n lɣaci, yeswehmen aṭas n lɣaci, ula d leǧnas. Amek Gayed Ṣaleḥ yewweḍ ula d tamsalt n wannay amaziɣ, yewweḍ ɣur-s, yessekcem ula d ilmeẓyen, ula d tilawin, yiwet dɣa gar tmḍebbrin n Tizi Uzzu n l'RCD, attan akka tura di lḥebs ɣef temsalt n wannay amaziɣ. D acu i yessawḍen Gayed Ṣaleḥ ad yeṭṭef di le point-agi? Ur nerǧa, urǧin nenna-yas ahat ad iruḥ ɣur-s, ladɣa annay amaziɣ d win i ireṣṣan mliḥ di tmurt, ama di tmurt, ama di tmurt n Tmazɣa s umata. D acu d awal-ik, acu i yellan deffir wannect-a? Tamezwarut, yesba-yi-d Rebbi, yella wayen yellan deg wallaɣ-ines, neɣ yella wayen ur nelli ara deg wallaɣ-ines. Wayen yeffren. C'est le manque de culture politique. Yesba-yas-d Rebbi tura, netta, ma anda iwala aqbayli, am akken iwala tawaɣit teddawar i tmurt n Lezzayer. Wactagi tella deg-s si zik. L'anti-kabylisme yella deg-s. L'anti-kabylisme. Tesɛa aṭas i t-yesɛan, ma netta yerra-tt d tafellaḥt. Yessexdam-itt d tafellaḥt. Tagi d yiwet. Tis snat, lqanun ar Gayed Ṣaleḥ d asafag. Ma d agella akka i iɛǧeb-as ad t-id-iger, ma ulac ad t-iḍegger. La Constitution, ulac win i tt-irekḍen nnig-s. Ass-agi atan iger tamurt n Lezzayer, attan gar wakin d wakan. Il a placé la nation algérienne dans un vide constitutionnel. Ḥaca d yessawḍen ar tagi yeɛni. Ula d la Constitution-nni i s-ikesmeddiḥ ṣṣbeḥ meddi, atan yeffeɣ deg-s. Yewwi-t lmil-nni-ines, armi yeffeɣ ur ifaq ara. Donc, il y a un problème de compétence politique. Jamais l'Algérie n'a eu besoin d'un gouvernement qui doit être sage, mesuré, performant, compétent, armi d ass-agi i d-wwin l'un des pouvoirs les plus incompétents. C'est au moment où on a besoin de crédibilité, de sagesse, de lucidité, qu'on a les dirigeants les plus insignifiants. Donc, mačči sɣur-sen ara d-tekk tifrat, ara d-tekk tifrat. Tella tayeḍ deg wannect-agi, yenna-d zgelli belli llan wid yebɣan ad cekklen tagrawla-agi daxel, il y a des éléments contre-révolutionnaires, yella Gad Salah, yella wid i d-yettxeddimen akkagi, meɛna diɣen llan wid yellan i iqerra-yasen si berra, d tinna n 56, ad nruḥ, ad nruḥ ad d-uɣal ar tinna 56, il y avait les gens du MAK, les gens akkagi, militaro-populistes, qui ont voulu casser le projet de la Soummam, llan, llan, daxel n tmurt. Lameɛna diɣen yella Nasser, yella De Gaulle. De Gaulle yebɣa ara ad d-ibin Ɛebban, yesbedd-d Ben Bella. Ben Bella. Nasser yesbedd-d Ben Bella, ala xaṭer ad k-iqqar ad ttnaqiɣ rrbuɛ, akken i s-iqqar, akken i s-yenna Meɛṭub, ad fell-as Rebbi. Donc, tella tmara n berra. Ar ass-agi diɣen tella tmara n berra. Les Émirats Arabes Unis avec les Saoudiens, plus l'appui de Sisi, l'Égyptien, ont ordonné, en tout cas ils ont décidé, ils ont ordonné la mort de la révolution démocratique en Algérie. Ma yella ur tt-tenɣam ara, ma yella ur tt-temḍilem ara, ilaq ad s-tgem ifassen ɣer iḍarren. Ilaq ad tt-tesneqsem. Ilaq ad tt-terrem d ulac. Et wigi, tagrawla-agi tḍurr-iten snat leḥwayeǧ. Tḍurr-iten s ṛṛay-agi n tugdut, ur tt-bɣan ara, acku nutni d lmuḥal, yeɛni, ad d-yili ɣur-sen, ugaden ma yella tella dagi, ad temmeɣ ɣer Tunes, ad temmeɣ ɣer Lmerruk, d ulaqrar, yezmer lḥal ad taweḍ tiɣri ar ɣur-sen. Donc, ad s-qqaren, Lezzayer ilaq ad teqqim ddaw terkaṭ-nneɣ, akken i s-nebɣa ara tili. D taɛerbubt, tineslemt, ilaq ad tili ad teqqim din. Ma yella teffeɣ-aɣ afus, am wakken yezmer lḥal azekka ad d-taweḍ ccyaḍ ar dagi ɣur-neɣ. I wakken ad teqqim ddaw ṛṛay-nsen, ilaq ayen yellan d tamaziɣt neɣ d tamazɣa ad temḥu. D annect-agi i d-yewwin Gayed Ṣaleḥ, alarmi i yebɣa ad ikkes taɛlamt-agi n tmaziɣt, yili di la Constitution, uriɣ-as tabrat, nniɣ-as, agi d keččini ara yeffɣen i yiberdan, la Constitution algérienne, tura xedmen s nniya, neɣ s teḥraymit, neɣ s tmara, annect-agi d ṛṛay nniḍen. Alameɛna, di la Constitution algérienne, la question amazigh est symboliquement, politiquement, historiquement et culturellement reconnue. Donc, ur yesɛi ara lḥeqq ad ixdem annect-agi, ixdem annect-agi. Alameɛna, gar lqanun neɣ la Constitution, Gayed Ṣaleḥ, am win ismeddiḥen i win ur nsell ara. Tamurt tura tuɣal-as d ayla-ines. Argaz yessawḍen alammi imelyan Izzayriyen ad tteffɣen ar ubrid, ad s-qqaren système dégage, ad s-qqaren win ur yebɣa ara, win yugin ad irkeɛ zdat-i, d axabit n tmurt. Imdanen ad walin anwa d axabit. Asteqsi aneggaru, asteqsi aneggaru, juste, Mass Saɛdi, axaṭer tesɛa la relation f wayen i d-tennit. Est-ce que nezmer ad d-nini le placement d'un islamiste à la tête de l'APN, c'est justement est dû à la pression justement des pays du Golfe, principalement par les Émiratis? Amek teqriḍ cette lecture? Kra n wayen yettwaxedmen annect-agi d lmuḥal ad k-d-yini yiwen yettwaxdam s ṛṛay Izzayriyen weḥd-sen. Ma d agella ur d-yusi ara ṛṛay si berra, ayen yettwaxedmen armi cawren wid yettḍebbiren fell-asen. Wagi yeḍran di l'APN, yezmer lḥal ad yili Gayed Ṣaleḥ iwala belli amur ameqqran n tmurt n Lezzayer yeffeɣ-as afus ad yessutur tugdut. Ad tt-iqemmer, ad s-yini ad nuɣal ad nqerreb ar les islamistes. C'est une alliance, mais c'est aussi, ça peut être aussi une instruction qui est venue des Émiratis et des Saoudiens. Et ça peut être les deux. En même temps, yezmer lḥal ad yili dduklent temsal. Dduklent temsal. Mass Saɛdi, ad k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, mi ɣ-d-tefkiḍ tagnit-agi, nesqerdec did-k i kra iseqsiyen. Awal n taggara, ma ulac, yella usirem? Teẓriḍ a Racid, win ur nger ara asirem deg wul-is, win ur nefki ara afud i yiman-is, d lmuḥal ad issiweḍ ddunit. ddunit d amennuɣ, ddunit d asirem. Wigi tura ala k-iqqaren ur ilaq ara ad tili tedwilt-agi, tegnit-agi n leɛḍil. D wid-nni i ɣ-d-iqqaren iḍelli, akabar awḥid d lmuḥal ad yettwakkes. D wid-nni i d-iqqaren tamaziɣt-agi d tifidi deg wudem n tmurt n Lezzayer. Uɣalen bubben-tt, xas s tmara. D wid-nni i yeqqaren ikabaren n waṭas di tmurt d lexdeɛ n tegrawla. Le multipartisme, c'est une trahison. Rekkɛen-d yakk, yiwet yiwet. Akken i d-rekkɛen di tigi, ara d-rekkɛen di tegduda-agi i d-yeɣlin di furar ar ass-a. C'est une question de volonté. Ay yernu di lweqt-nni, nekker-asen-id. Di tsusmi, wa yugad, wa yeɛya, wa ur yessin ara, xas akkenni cekklen tamurt, xas akkenni rran takmamt i yimdanen, xas akkenni bɣan ad sderɣlen tarwa-nneɣ di lakulat anida ur ttarran ara arraw-nsen. Arraw-nsen atna di lycée Alexandre Dumas, d ilmeẓyen n tmurt i d-yeffɣen ass-agi deg ubrid. Amur ameqqran i d-itteffɣen yal ddurt neɣ yal ttlata d ilmeẓyen. D wid-nni i s-nnan nɛeggeb-iten, ncekkel-iten i lebda, i d-iffɣen ala ggaren tiɣri ɣef tugdut. Asirem ass-agi yefka-t lḥal ad yili, d acu kan, ayen yellan d abrid mi tberzeḍ, ilaq ad tessihriweḍ, ma ilaq ad tbelḍeḍ, ilaq ad yettubelleḍ, i wakken ad tessufɣeḍ, ilaq ad tḥerzeḍ iman-ik, ilaq ad tgeḍ irebbi win ilaqen, ilaq ad tḥadreḍ i win izemren ad isluɣ tagnit. Il y a la révolution, elle est dans le peuple, il y a la contre-révolution, elle est dans le pouvoir. D ulaqrar ad teffeɣ, mer d lebɣi ur nezmir ara ad nessefcel asirem yecban wagi. Yerna ad k-d-iniɣ, ma tefra di tmurt n Lezzayer, Tamazɣa s umata ad truḥ ɣer tugdut. Ɣef lsas n Tmazɣa i tezmer ad tebdu Tefrikt Ugafa. Le destin de l'Afrique du Nord est dans la perspective démocratique. Et la pierre angulaire, ce sera l'Algérie. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt Mass Saɛdi, i tikkelt nniḍen kečč i iqeblen tinubga-nneɣ n TQ5. U ak-iniɣ daɣen kečč a Kamal, tanemmirt. Wid tid i ɣ-d-ittwalin, akka i d-nusa taggara n tedwilt-agi akked Mass Docteur Saɛid Saɛdi. I s-ya nemlil di tesgilt i d-itteddun n ugraw n tektiwin, atan ad nawi imuras, ad nemlil si ctember d asawen, ad wen-d-iniɣ qqimet di lehna, ad wen-d-iniɣ sɛeddit imuras igerrzen.